qué vuestras miradas de pálidos reflejos, tan llenas de tristeza, tan llenas de dulzura? Oh soñador, escúchanos, escúchanos poeta, escucha tú, que en noches de oscuridad tranquila nos llamas. Llenas de dulzura, tan llenas de tristeza. ¿Por qué tan tristes? Oasis donde salten aguas de vida eterna, llega, llama y sal. Trocarse el lodo, hemos visto volar en polvo, y todo lo barre un viento de destrucción. Es triste ver al hombre que lumbre y lo encierra. En la voz de Lorelia Sabogán. ¿Lloras? Sí, lloro. Mira este inmenso dolor que se desgrana como una lluvia en el marfil del piano. La niña negra, toda vestida de blanco, almidonada y compuesta. En la puerta de su casa estaba la niña negra. ¿Quieres que hablemos? Está bien. Habla mi corazón como en otros días, pero no. ¿Qué dirías? ¿Qué podrías decir a mi tristeza? Ahora que la violencia ha azotado nuestro país, nos hemos vuelto insensibles. Como dice Jorge Robledo Ortiz, ahora solo falta que el corazón entierre a la bandera. Dio la cuenta de los muertos. Se ha despedido tanta gente que el cálculo enmudece al sumar los recuerdos. Muertos que aún no tenían edad para... En este momento solo nos queda orar al Padre Celestial, como lo hace Jorge Luis Ruiz en su poema Padre Nuestro del Maestro. Posen los ojos de los niños, en sus caras juguetonas siempre ingenuas, y en ese mensaje de humanidad que gritan al... Duerme un viejo león en su guarida, y sueñera de sí mismo sale tambaleando, ve la sierra y se acuerda sollozando. No es una cosa, te vas a poner que te contenta. No más hace caso, mira bien la fórmula. El remedio me lo dio Misia Gomercinda, que es que a ella le va resultados. Marchan en dos filas, pausados y asteros, sin más nota leer sobre el traje negro, que la beca roja, que ciñe su cuello y que por la espalda casi rosa el suelo. Hay una mujer que tiene algo de Dios por la inmensidad de su amor. Ignorante, descubre los secretos de la vida con más acierto que un sabio. Más que un afán. Quiero ser en ti mismo una huella imborrable y un recuerdo constante y una sola verdad. Palpitar en tus rezos. Que cómo fue, señora, cómo son las cosas cuando son del alma. Ella era muy linda, él era muy hombre. Yo la quería y ella me adoraba. Ya estoy cansado de todas las promesas de esos doctores que por aquí aparecen, que las comprenden, armados en los balcones de las casas grandes, haciendas de los ricos. Se llamará silencio en adelante, y el sitio que ocupabas en el aire se llamará melancolía sediento entre los pinos y la palabra amor. Te llamará silencio. Como si fueran doblones, le hablé de todas las cosas que no hablan los mayores, de una casita en la loma y de tardes de arreboles. Ven, nos damos un abrazo, mezclamos el color, entre las noches y las auroras, las riquezas y el amor. Odia a la dulce niño porque ella, infame, rasgará el corpiño que guarde el pan de miel para tu vida. Y lo... Con mi rueda y mi sombrero, con mi calabazo terciado, venimos a bailar el moño o el torbellino verseado. Hermana Paella, dame un besito a mi vida, que me voy a confesar. Y si el culo me regaña, yo te lo volveré a dar. En este momento les agradecemos su atención, les pedimos que